Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Мон фермер» бизнес-акселераторе пыриськисьёс Готыкшур гуртысь ужбергатӥсьёс доры вуылӥзы. Али соос тодон-валан люкало. Компьютерен ужаны быгатэменызы вожвылъяськизы арлыдоос. Якшур-Бӧдьяын элькун конкурс ортчиз, вормись Кировын ӵошатскоз. Удмуртиын Чайковскийлэн шаераз нимо литературая фестиваль кутскиз. Туннэ пиналъёс писателен Игорь Шевчукен тодматскизы. Табере радызъя. Удмуртиын «Кышкыттэм но ӟечлыко автомобиль сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя нырысетӥ куинь объектъёсты дунъязы. Со сярысь ӵектослэн улосвыл офисэзлэн пресс-службаез ивортэ. Эскеронъёс пыр потӥзы Сарапулысь, Калинин, Степан Разин нимо но Загородной ульчаосысь тупатъям сюресъёс. Нош мукет каръёсын тупатъям сюресъёс пумысен заказчикъёслэн юанъёссы кылдӥзы. Кылсярысь, Можгаысь Наговицын нимо урамысь асфальт эскеронъёсты ӧз ортчы. Воткаын Пугачёв нимо но 1-тӥ Май ульчаосысь но шекъёсты шараязы. Ижкарысь Ленин нимо урамын лэсьтӥськись сюреслэсь тырмымтэоссэ адӟизы ини. Вань шекъёсты подрядчик ас коньдонэз чотын тупатъялоз. Транспортъя но сюрес возёсъя элькун министерствоын верало: пусъем радлыкез тӥям понна сюресчиосты бадӟым штрафъёс возьмало. «Я фермер» бизнес-акселераторе пыриськисьёс Эгра ёросысь Годекшур гуртысь ужбергатӥсьёс доры вуылӥзы. Али соос тодон-валан люкало. Ӝоген асьсэлэсь бизнес-планъёссэс ӵектозы, устооссэ грантъёсын пусъёзы. Эгра ёросысь Годекшур гуртысь фермер семья Удмуртиын адӟем карымон. Сӥль но бакча сиёнъёс дасям сяна, асьсэлэн производствозы вань. Соослэн ужан амалъёсынызы тодматско туннэ гурт ужбергатӥсьёс. Соосты тунсыкъяськытэ, кызьы вузкаронэз радъяно, кызьы бадӟым ыштонъёстэк пудоез возёно-будэтоно. Пичи ёршъёсты басьтӥськомы Ленин сюресысь. Татын Кабачкур деревня вань милям. Бычокъёсмы будо умой. За год и 3 месяца милям соосты сдать кариськомы, сӥльлы милям со килограмм 200 с лишним сӥльын луэ. Сӥльыз чебер, умой. Ваньмыз производствомы кошке. Арнялы ми голов шесть вандӥськомы. «Я фермер» бизнес-акселераторе пыриськисьёслы Годекшурысь ужбергатӥсьёс нырысь валысь рынокез, калыклэсь кулэяськонзэ чакланы косо. Кин ӟечлыко сиён-юон поттэ, соослэн вуззылы одно ик кулэяськозы, соглаш луэ Шарканысь ужбергатӥсь Павел Фёдоров. Таӵе дышетскон амал шаерамы усто фермеръёслэсь лыдзэс йылтыны юрттоз. Трослэн малпанъёсыз: о, ферма возьыны, со кыӵе ке капитальное сооружение, кирпич, ну, полуметровый, ой, стенаосыз кулэ луыны. Татын учкизы холодный метод, да, холодный выпас. Вот, что вань ма бусыын будэ, кубиста, тань картошка, со пудолы ик сиёнлы мынэ. Мы хотим научить их эффективному производству. То есть даём им возможность посмотреть лучшие практики, которые у нас на сегодняшний день есть в Удмуртской Республике. Они понимали, что сельское хозяйство, оно тоже может быть прибыльным, рентабельным, что на нём можно зарабатывать. К этому мы и стремимся. «Я фермер» акселераторе пыриськисьёс пӧртэм ужбергатӥсьёслэн ужан амалъёсынызы тодматскыны вуылӥзы ини. Гужем соос асьсэлэсь бизнес-планъёссэс ӵектыны кулэ луозы, проектъёсынызы нимысьтыз комиссиез тодматозы. Тужгес но устоосызлы грантъёсын юрттэт чакламын. Роман Вагинов, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Уголовной розыскын ужасьёс Ижкарын Кемеровоысь нылкышноез ӝегатӥзы телефон пыр йыруж лэсьтэмез понна. Шаерамы улӥсьёслэсь со банк картаосысьтызы ӝыны миллион манет уксёзэс кыскем. Видеоысь ӵапак ӝегатонэз адӟиськом. Туэ ар куспын гинэ таӵе амалэн коньдон лушканъя 1800 уголовной ужъёс ӝутэмын. Кызьы верало МВД-ын, уноез учыръёс интернет, телефонъёс пыр лэсьтӥсько. Янгыш асьсэос шуге-леке шедемъёс банк картаоссылэсь номеръёссэс тодмотэм адямиослы келяло яке верало: вотэс бам пыр мае ке вузакузы яке басьтыкузы. Яр ёросысь Пудэм черкогуртын пожарын вить адями быриз. Шугадӟон кылем уе луиз. Тылпу бервылэз утялтонын 35 аресъем кышномуртлэсь но 33 аресъем пиосмуртлэсь мугоръёссэс шедьтӥзы. Мукетъёсызлэн нимтулъёссы тодмо ӧвӧл на. Одӥг коркая люкаськемъёс юо вылэм. Тылпу кысымтэ тамак пумлэсь тылпу потыны быгатӥз. 23 сюрс пала пиналъёс понна 25-тӥ куартолэзе берпуметӥ гырлы жингыртоз. Праздник дыръя кышкыттэмлыко ужрадъёс сярысь ивортӥз туннэ элькун МВД-ысь быдэ вуымтэосын ужанъя ёзэтэн кивалтӥсь Вероника Малькова. Элькунысь 551 дышетсконниосын школаын люкиськон ужрадъёс ортчозы. Котькудӥз борды полициын ужась юнматэмын луоз. Со сяна, эрикрадэз чакланы Росгвардилэн ёзчиосыз но быгатозы. Котьку сямен, шулдыръяськонлэн валтӥсь интыез Ижкарысь Горький нимо парк луоз. Озьы ик нылпиослэн яратоно интызы — карысь тымет ярдур но. Огъя 900 пала полицейскийёс ужалозы. Вераны кулэ на, берпуметӥ гырлы жингыртон нуналэ кудӟытӥсь юонэн вузкарон уратэмын луоз. Быдэ вуымтэосты сектась яке соосын ӵош аракы юисьёс нош кисысьтызы 3000 манетозь штраф тырозы. Школаосын берпуметӥ гырлы шуккон ужрадъёсты но выпускнойёсты пельтэм шаръёстэк ортчытоно. Таӵе куронэн вазиськизы «Зелёный паровоз» огазеяськонлэн азьветлӥсьёсыз. Гелен тырмытэм шаръёс инкуазьлы изъян ваё. Тужгес но пеймытын пиштӥсьёсыз, верало инкуазез утёнъя огазеяськонысь азьветлӥсьёс. Шаръёсты инбаме лэзьян йылоллы соос мукет сям чектӥзы. Кылсярысь, школа вӧзын писпуосын аллея мерттыны яке сӥзёнъёслы капсула кельтыны. Экологъёслэсь куронзэс лыдэ басьтӥзы ини. Ижкарысь паркъёс 25-тӥ куартолэзе шаръёсын шоуэз уз ортчытэ. Вот тӥни со ӝуась шаръёсын пушказ вань пичи гинэ батарейкаос. И батарейка со кышкыт ӝак луэ ини. Со кышкыт ӝак пыре сразу музъеме или кыӵе ке но шуре. И одӥг гинэ батарейка кышкематэ, ну, бадӟым инты. Изъянтэ. Изъянтэ. И вот тӥни со пичи батарейка тоже милям сиёнамы но пыре. Нош инвожое Ижкарын нылпи садъёс путёвкаос люкылыны кутскозы. Кар администрациысь дышетонъя управленилэн ивортэмезъя, 10-тӥ инвожоысь тодмо луоз, кин туэ нылпи садэ мыноз. Собере кык арня ӵоже анай-атайёслы ивортонъёс вуылозы. Озьы ик путёвкаос сярысь тодыны луоз ресурс центръёсы вазиськыса. Туэ 10 сюрс котыр покчиос нылпи садъёсы мынозы. Нырысь ик путёвкаос висъясько трос нылпиё семьяослы но мукет льгота басьтӥсьёслы. Ватсалом на, 1-тӥ куарусёнысен пиналъёсты вакчи дырлы садэ кельтылон понна группаос кылдытӥсько. Пенсия арлыдэ матэктӥсь уж утчась муртъёсты «Демография» йӧскалык ӵектос улсын ӧнеръёслы дышетон радъямын. Сыӵе адямиос вазиськыны кулэ интыосысь калыкез ужен тӥянъя центръёсы. Отын соослы пыр-поч валэктонъёс сётозы, выль ӧнер басьтыны мылкыд карисьёссэ дышетскыны келялозы. Эгра ёросын каргуртысь техникумен огкыл тупатэмын ини. Ёросысьтызы пенсия аръёслы матэктӥсь ужтэк кылемъёсты табере отын дышетыны луонлыкъёс но вань. Асьме Игринской техникумамы келям дышетскыны нылкышноостыгес профессиялы кладовщик луыса. Али дырлы куинезлэн мынэмез потэ. Пиослы малпанмы вань ӵектыны дышетскыны ке охранник профессиялы. Со сяна учкеммы луэ на дышетыны мукетъёссэ но профессиосты. Пенсиын пукисьёс но асьсэлы удыс быръё. Котькуд ёросын компьютерен ужаны дышетонъя курсъёс усьтэмын. Отчы шедьыны мылкыд карисьёс трос, кузь черод кылдэмын. Та нуналъёсы курсъёс пыр потэмъёс Якшур-Бӧдьяысь элькун ӵошатсконын ортчизы. Огезлы нылпиосыныз но нунокъёсыныз кусып возьыны, мукетызлы ЖКХ понна тыриськыны, куинетӥезлы волонтёр луыса ужрадъёсы пусйылӥськыны. Пӧртэм мугъёсъя арлыдоос компьютерен эшъяськизы курсъёсы ветлыса. Ӵапак та вожвылъяськонын соос возьмато басьтэм быгатонлыкъёссэс. Дунтэк курсъёсы шедён понна котькуд ёросъёсын бадӟым черод. Кытын ке али коньывуонлы гожтӥськон мынэ ини. Ар ӵоже 500 арлыдоос компьютерез тодыны дышетскон пыр пото. Таиз вожвылъяськонын куронъёсты быдэстыны час дыр сётэмын. Вормись Россия этапе мыноз, со Кировын ортчоз. Глаз ёросысь Штани гуртысь арлыдоос нош компьютерен уг тунсыкъясько, соослэн мукет висёнзы — «Чупчи гуръёс» калык фольклор ансамбль. Коллективазы выль кивалтӥсь вуэмен арлыдоос выль сямен шокчизы шуыны луоз. Табере льӧль малпанзы сярысь но шара вераны уг ке пырало ни, ансамбленызы зарезь дуре мынэмзы потэ. Выль кивалтӥсьсы сое радъяны быгатоз шуыса оско. Глаз ёросысь исаськон такмакъёсын «Чупчи гуръёс» ансамбль пыриськиз калык куспо «Талант 2019» телеконкурсэ. Мускоын со туэ витетӥзэ ортчиз. Тыршемзы юнме ӧз луы, калык фольклор ансамбльёс пӧлын куинетӥ инты басьтӥзы. Ми шедьтӥськом интернет каль вань, утчаськом, шедьтӥськом, кытчы милем заявка сётоно, отын ик ми участвовать кариськом. По возможности. Выль кивалтӥсенызы таиз данъяськонзы нырысетӥез луиз. Ольга Бегишева ӝыны ар гинэ ужа ансамблен. Артистъёссэ туж дунъя, уго 20 ар талэсь азьло кылдытэм коллектив элькунамы но, кунгож сьӧрын но тодмо ини. Нош данъян кагазъёссы но ветлэм интыоссы чиньы вылэ тӧронтэм. Марий Эл калыкен тоже, чувашъёсын, соосын трос пумиськылӥм ни мукет местаосын но, вот. Тодмо калык ни, ми соосты тодмаськом ни. Чупчи гуръёслэн валтӥсь тодметсы Глаз ёросысь мадёс, со уйпал ёросъёсысь аспӧртэмлыко кырӟанъёс. Татын но мелодиез аспӧртэмлык вань, шулдыр, куно пумитан мелодиез вань со гыдыр-гыдырлэн, вань ӝож келян, армие келян, сюанэ кырӟан. Мадёс кыӵе чудмылӥз, мадьылӥзы, куддыръя кык слог гинэ верало но, со мадёс но ми мадьылӥськомы. Лачак милям мадёсмы, сразу уд но вера, тодэ уд но вайы. Мадёсъёсты но кырӟанъёсты быдэстэм сяна, ансамбль калык сям-йылолъёсты но возьматэ. Йӧ келян, вожодыр, пудо келян, шортмиськон. Выль кивалтӥсенызы Чупчи гуръёс ансамбле ветлӥсьёс огкыл шедьтӥзы ни, льӧль малпанзы сярысь но солы веразы. Тани милям коллективмы Крыме туж потэ мынэмзы, на море, ӧй на пе вал ми отын. На море соослэн мынэмзы потэ. Надеюсь, куке но вуыломы. Вероника Ваулина, Ольга Ардашева, Юрий Егоров, «Иворъёс». Удмуртиын Чайковскийлэн шаераз нимо фестиваль кутскиз, но таиз ужрад крезьгурен герӟаськымтэ, кызьы асьмеос дышимы ини. Выль фестиваль литературалы сӥземын. Азьланяз сое кык арлы одӥг пол ортчытъялозы, программа пӧртэм пумиськонъёсын тунсыко. Туннэ, кылсярысь, школьникъёс нылпи писателен Игорь Шевчукен тодматскизы. А я ныть что? А вот не зря, значит, я сидел, мучился, их придумывал. Залын пукисьёс шугъяськытэк тросэзлы тодмо но яратоно «Смешарики» мультсериалысь геройёс тодмато. Сотэк-а, уго Ижкаре вуиз соосты кылдытӥсь писатель Игорь Шевчук. Нылпиосын пумиськонын гожъяськись аслаз творчествоеныз тодматэм сяна, пиналъёслэсь кыӵе авторъёсты лыдӟемзэс но эскериз. Классика: Чуковский, Барто, Михалков ноку уг вожмо. Секытгес югдур туала авторъёсын. Чапак соослэн произведениоссылы Игорь Шевчук саклык висъяны куре анай-атайёсты но, нылпиосты но. Классика никуда от них не убежит, а современников надо знать, потому что очень много интересных имён существует. Они появились в последние буквально десятилетия, потому что государство стало поддерживать интересными грантами разные фестивали, семинары. Чапак литературая нырысетӥ фестиваль но президент грантъёсъя фонд чотын радъяське. Вить нунал ӵоже со быдэсак литературае выйытоз. Гожъясьёсын, суредасьёсын, иллюстраторъёсын пумиськылонъёс Ижкарын сяна, Можгаын, Воткинскын но эшшо ньыль ёросъёсын ортчылозы. Нош Июльской черкогуртысь лыдӟиськоннилы тодмо писательлэсь Сергей Михалковлэсь нимзэ сётозы. Фестиваль улсын одно ик удмурт гожъясьёслэн творчествоенызы тодматозы. Бадӟым ужрад славян письменностьлы сӥзьыса ортчоз. Луоз сыӵе усьтон, торжественное открытие, литературный концерт ко Дню славянской письменности и культуры. И отын мар вераны кулэ, асьме ӟуч гинэ сыӵе вот культура возьматэмын уз луы, да ведь? Отын возьматэмын луоз вань сыӵе туж трос калыкъем Россилэн кылэз, литератураез, асьме удмурт литературамы одно ик возьматэмын луоз. Фестиваль нуналъёсы Ижкарысь Гогольлэн бульвараз книга аллеяос но радъяськозы. Татын мастер-классъёс но автограф-сессиос ортчылозы. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ик дышем дыре. Ӟеч луэ.